Ирондзинад кӕй зӕрдӕ ис, уыцы сабиты ӕрбангом кӕнын. Ахӕм уыд этнографион лагерь Иры фидӕны сӕйраг нысан. Расидтысты йӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. 18 боны дӕргъы 35 сывӕллоны Ирыстоны алы районтӕй пайдаимӕ ӕрвыстой сӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ. Абон лагеры сменӕ кадджын уавӕры сӕхгӕдтой, сӕ иумӕйаг куыстытӕн скодтой хатдзӕгтӕ. Нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕйӕн ныхасы бар. Ацы ӕвзонг фӕсивӕд ам цӕстӕсмон арвыстой, уыдон ӕнӕмӕнгӕй сӕ зӕрдыл дардзысты. Сывӕллӕттӕ сӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ лагерь Иры фидӕны арвыстой канд ирхӕфсыны нысанимӕ нӕ. Ам ЦМИ-ма истой зонындзинӕдтӕ дӕр. Хъазты хуызы сын амыдтой ирон культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ, Ирыстоны истори, базонгӕ сӕ кодтой спортсментимӕ, уӕвгӕ сын уыд фысджытимӕ фембӕлд дӕр. Ӕхсӕзы фӕстӕ авд тӕрхы бамбӕхсуӕдӕ арв. Астын дзуры фӕрӕзӕс, агурынмӕ уайын ӕз. Еныр-ма дӕхимӕ кӕс. Лагеры сӕ фӕлладуадзӕн рӕстӕг цы 35 сывӕллоны арвыстой, уыдонӕн сарӕзтой ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй суткӕйы дыууын цыппар сахаты дӕр цымыдисдзинады уацары уой. Арӕзтой сын шахмӕттӕй турниртӕ, конкурстӕ «Ну-ка, девочки» ӕмӕ «Ну-ка, мальчики». Абон кӕронбӕттӕны мадзӕлтты фӕлгӕты хуыздӕртӕ алыхуызон номинациты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй. Сӕрдыгон этнографион лагерь Иры фидӕны ахуыргӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы рӕстӕгмӕ сӕ къухы бафтыд сывӕллӕтты зӕрдӕты ирондзинады цырагъ ссудзын. Фыццаг бон куы ӕрбацыдыстӕм, уӕд федтам, сабитӕ ӕмхуызон иронау дзурынмӕ кӕй нӕ арӕхсынц, сӕ фылдӕр хай та ӕппындӕр кӕй нӕ арӕхсынц дзурынмӕ, уый бафиппайдтам. Кӕмдӕр катай дӕр бакодтам, фӕлӕ кусын куы райдыдтам семӕ алы хуызты, кӕм сӕ хъазты фӕрцы сайдтам ирон ӕвзаджы фӕндагыл, ирон ӕгъдӕуттыл, ирон адӕмы историйыл, се ргом сын ӕздӕхтам Нарты кадджытӕм, архайдтам къордты мидӕг. Уыцы къордты архайгӕйӕ семӕ хъазты формӕтӕй пайдагӕнгӕйӕ сӕ ахуыр кодтам ирон ӕвзагыл. Бафиппайдтам, уыцы цыбыр рӕстӕгмӕ сӕ цӕстӕнгас кӕй аивта ирондзинадмӕ, кӕй сӕм фӕзынди цавӕрдӕр разӕнгарддзинад сӕ мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ. Профилон лагерь саразыны хъӕппӕрис разынд республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадмӕ. Национ хайады специалисттӕ зӕрдиагӕй бацархайдтой хъуыды царды рауадзыныл. Ацы бӕллиццаг хъуыддаджы сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты педагогон ӕмӕ ахуыргӕнджыты фӕлтӕрддзинад уӕлдӕргӕнӕн институты минӕвӕрттӕ. Уыдоны хыгъд фӕлтӕрджын ахуыргӕнджытӕ. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ сӕ акъахдзӕф уыд ӕнтыстджын, уыимӕ сӕм фӕзынд фидӕнмӕ хъуыдытӕ дӕр. Кӕд ӕмӕ гыццыл, фӕлӕ уӕддӕр фыццаг къахдзӕфтӕ скодтам ӕмӕ дарддӕр ноджы фылдӕр. Фӕнды нӕ, цӕмӕй иннӕ аз ахӕм лагертӕ арӕзт ӕрцӕуой иу сменӕ нӕ, фӕлӕ иу цалдӕр сменӕйы. Ахӕм программӕты цас фылдӕр сывӕллӕтты архайд райса, уыйас, кӕй зӕгъын ӕй хъӕудзӕнис, бирӕ хуыздӕр, уымӕн ӕмӕ программӕ у цымыдисаг, фембӕлдтытӕ, экскурситӕ, уӕдӕ ирон хъӕзтытӕ, уӕдӕ ирон кӕфтытӕ, уӕдӕ ирон театры спектакльтӕ, сценкӕтӕ ӕмӕ афтӕмӕй архайгӕйӕ хъазты хуызы сывӕллӕттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ зонындзинӕдтӕ райстой ирон ӕвзагӕй дӕр, ирон литературӕйӕ дӕр, ирон ӕгъдӕуттӕй дӕр. Ӕмӕ уырны, иннӕ аз дӕр ма сӕ кӕй бафӕнддзӕнис ахӕм лагерьмӕ ӕрбацӕуын, уый. Ам ӕрдзы хъӕбысы цы сӕрдыгон лагерь ӕрбынат кодта, уый сӕйраг нысан уыд ирондзинад кӕй зӕрды ис, уыцы зӕрдӕргъӕвд сабиты ӕрбангом кӕнын. Фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ педагогтӕ ӕмӕ хъомылгӕнджытӕ сӕ размӕ цы хӕстӕ сӕвӕрдтой, уыдон сӕххӕст кӕнын сӕ къухы бафтыд. Гӕззаты Зӕринӕ, Къаджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.